Honourable Minister Sir Manindra Reang long live. Tiprasa long live. Hambai. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Tiprasa long live. 19 dopha long live. TWF long live. Block Committee long live. YTF long live. Student Federation long live. Takhurok thanaio chwngbai paidisi nidol bachao chini borom nang takhu Purendra Reang bini netrite tinio 166 family, 480 voters tini Tipra Motha khabai khubai khe join riphai borok ang lamsao. Ate tini bo join program no social media ni nukna aini loge loge present tongo chini borom nang Honorable ex former minister Shri Ayung Manindra Reang. Akhe aini loge tongphio chini Central Committee ni TWF ni Secretary chini Madam Sormila tongo. Akhe chini Zonal ni Joint Chairman chini borom nang Horendra Reang tongo. Chini District ni Working President Utpot Babu tongo Jamatia. Aboni khe chini Block ni Working President Matabari Block ni chini borom nang Sadon Babu tongo. Joto tinio ro local ni Matabari Block Constituency ni Secretary chini Sobiram Reang, chini Central Committee ni Youth ni member chini Baburam Reang, bro khe TWF ni President, ro, sorry, Secretary chini Matabari Block ni Aluboti Reang, bro ni joto ni netritwo tini bo joining successful wngkha, omo panda aini workers no hambai rio. Chini takhuk phainai borom nang chini Horendra Babu no ang lamsao, jotono khakchangha. Khakchangha tini press media rokno nangno nangmani kok swngmani bo pandao je chwng bigoto ADC election o, TTADC election o ang bo Maharani Chelagangni kendroni ekjon nirdol prarthini ang candidate. Hinkhe bwskango je chwng chini ideology je chwng nukmo, abono bo pano chwng je Maharaj ni je rokom abo ideology, je chwng abo ideology ni chwng mosto bini lama kaham, thangmani lama, chakmani lama, thangma lama, mosto kaham kaham khe lama nukmani karono ang khakchang ye, ani kha bai khu bai khe aini dol twi ye ang tini oro Tipra Motha ang join ma khe ha. Aini kha bai khu bai khe ang tangnai, hinkhe aboni sate sate ang je samchuo je chini ei je Maharani Chelagang je under ni bisingo je roni bisingo je chini tobo chini kormi no te tongkho, brang bai miya bo hoite ang onek din dhori ang brang bai jogajog khe tongo. Jogajog ni madhyome brang je sao je chwng, mane Durga Puja ni poro chini onek te family, onek chini te je nini ei je IPFT ni je Central Committee member rok te chini loge phainai brang chwngno asa biswas khe tongo. Hinkhe aboni sate sate takhukno chwng je bigoto je bo 2018 sal hoite je bare BJP IPFT sorkar phaimani poro chwng je unnoyon ni lama, unnoyon ni tini samung homung tangmani pandao chwng kunu jaga nukya. Ei je Mayapur ni lama je bo Udaipur National Highway road bo tao porjonto kunu kara haching koha bo bagya kho. Seini karono chwng kha dugu nango. Ei je Maidapara lama tao porjonto prai 70-72 bosor chwng gonotontro wngkha, aboni poro chwng tao porjonto lama auto gari, rickshaw gari keha bura burchuk nai porjonto rugi sugi wngkhe abo lama porjonto chwng gari no dakka ribo tnangmaya, emon ba pandao chwng dukho nango chwng je. Chini Matarbari Bidhan Sabha kendro ni BJP ni je bidhayok ni ebo Biplab Kumar Ghosh no chwng onek bar chwng bare bare chini je elaka ni borok onek jon sao. Abono ma panda chwng je wngkhao khamo chwng phaimani karono chwng je chini Maharaja jerokom babe chwngno twi saya samung tangnai bwskangno panda chwng cha thangna panda bang samung tangma bari khakchang wngkhe tako. Hinkhe abono ma pandao je tao je ei je bo lamani beparo je chini tini te joining khetma te onek poribar, onek poribar phaimaya wngmani karon khe uddesho tini je chini Tipra Mothani torof theke tini je ro program, joining program o phainai je jara takhuk rok tongnai rokno nugwi nugwi ka kaiye je BJP ni je sontras khe tongnai borok rok para para gure gure nang aro Tipra Motha ni tini joining program nang thangmaya, aro joining program o thangkhe nang jahate tao puja ni je 2 din samung tangmo abo rang pho ma yangnai, nongni je tok baki kisti rang hai abo pho ma yangnai, rega samung ma tang hingnai borok domok chaba erokom babe ri tongo. Chini karono ang kha nango, dugu nango, rega samung matro chwng chini jonogon ni je jara kwrwi rokno panda je rega samung tangma, oro jaga le kunu rajniti khenmani kunu karon kwrwi, rega tar mane tma dhoni bikto pa joto se tangmaio. Abono panda o erokom babe je sontras gonotontro kwrwi kha takhuk rok, gonotontro no bichinnota, gonotontro no ro jaga kwrwi kha khemani kok paro ang mosto kha nango kha takhuk rok. Sunaisori Elong para o jerokom babe tao je chini Tipra Motha ni samung tangye che chumui palogi hing tongnai rokno erokom babe BJP ni je jara netritwo sontras khe tongnai rok borok warning rio je norok Chandrapur bazaro kaphai maya, oba Matarbari ka phaimaya, nangni mo wan nang tongo, nang oro jaga phaikhe nangno osubida, erokom ni sontras, chwng abono kriya takhurok, mani babo chwng abono krinai, chwng abono kriya mane chwng ek sathe, ek loge bubagrano chwng pal rinai, bubagrano one chance, borok jerokom bhabe ri tongmani karon chwng bono jawab rinai, takhurok. Hambai.